بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 364. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe fer enn parabol e pe fer enn konparezon. E anmemtan, pe donn nou enn leson ki extrememan inportan, sirtou dan nou lepok. Li pe dir, lexanp de al-jalis. Jalis, se enn dimoun avek ki nou asize. Kan nou asiz ansam avek li, nou apel li nou jalis. Enn dimoun ki al asiz ansam avek enn dimoun ki salih, enn bon dimoun. Avek lot kote, an konparezon, enn dimoun ki al asiz ansam avek enn dimoun dimal, enn dimoun ki move. As-saw, se le mal. Depi samem nou gagn sayyi, sayyi'a, donk bann move aksion. Rasoul صلى الله عليه وسلم pe konpar de dimoun, enn ki asiz akote enn bon dimoun, savedir ki so konpagnon se enn bon dimoun, li dan sohbat bon dimoun, lot la la, li dan sohbat move dimoun. كحامل المسك ونافخ الكير. Hamil, se selwi ki sarye. Al-misk, seki an franse nou apel misk, se enn parfin. E enn parfin de bann meyer grad ki ena. Li sorti dan enn zanimo, enn serf, e li bien difisil pou extrer, e donk sa, se enn kiksoz ki extrememan ser. E Rasoul صلى الله عليه وسلم ti kontan sa. Malgre ki li pa ti bizin parfin, li ti deza natirelman parfime, me li ti kontan sa. Donk, misk, se enn de bann meyer kalite parfin. Hamil al-misk, se enn term pou montre enn marsan parfin, enn dimoun ki vann parfin. Attar, kouma nou dir. E lot la la, se nafikh al-kir. Nafikh, nafakha vedir soufle. Kir, kaf, ya avek ra, se enn instriman ki bann forzeron servi. Se enn instriman ki fer an lapo, trap li peze, lerla ler sorti devan li, koumadir enn laponp koumsa. Normalman, isi nou servi seki nou apel poukni. Pou alim dife, nou soufle ladan, lerla ler sorti par laba. Me la, bizin enn presion pli for pou alim sa dife forzeron la, parski bizin fer enn feray. Donk, pez li. E kan pez li, sa presion de ler ki sorti la, li alim dife la bien mem. E bien souvan, pena kontrol. Donk, enn dimoun ki pe asiz kot enn bon dimoun, li koumadir enn dimoun ki pe asiz kot enn marsan parfin, marsan misk, seki pe asiz kot move dimoun la, li koumadir enn dimoun ki akote enn forzeron, ki pe soufle ouswa ki pe tir ler dan sa instriman la pou alim so dife bien, pli bien. فحامل المسك, Rasoul صلى الله عليه وسلم explike, marsan parfin, إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه. Marsan parfin la, ouswa li kapav donn ou enn tigit parfin kado. Nek pas enn tigit parfin lor ou lame, ou pas parfin lor ou. Ouswa, ou al get li, ou aste enn tigit parfin ar li. وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Tout omwin, si ou pa pou met parfin avek li, enn tigit, ouswa ou pa pou aste ar li, me omwin kan ou pe asiz kot li, pe gagn parfin. E kan ou pou sorti laba, pou ena enn tigit sa parfin la ansam avek ou. Li reste sa. ونافخ الكير, me sa forzeron, kot ki pe soufle dan so dife la la. إما أن تحرق ثيابك, ouswa li pou bril ou linz. Kan ou pe asiz kot li, li pe ponp sa dife la, koumsa sa laflam la pe sorti, ou linz kapav brile, ouswa dan sa foye la, ena bann ti etinsel ki anvole. Enn fwa ou pa remarke, li anvole, lerla li poz lor linz, li fer trou lor linz. وإما أن تجد ريحا منتنة, ouswa ou pou al gagn enn move loder laba. Nou kone loder forzeron, loder feray, kan sof feray, ki kantite li pa santi bon. Kan dimoun travay dan feray, li fer lasoudir, bann zafer koumsa, li ena enn move loder. Dayer, sa lafime ki monte la mem, li bien, li pa bon mem pou lasante. Enn dimoun fim enn sigaret, ou asiz akote li, apre sa lafime la, li fer ou linz gagn loder. Aster la, imazinn enn dimoun kot enn foye ki pe fer sa travay la. Donk, mem si ou pa tous nanye, mem si ou linz pa'nn brile, kan ou pe sorti ladan, ena enn move loder ki ou pe gagne, sa linz la pa pou santi bon. Alor, sa se lexanp ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Nou kapav dir, nou pe asiz kot move dimoun, me selman non, mo pa pe fer nanye, mwa, mo pe zis asize, mo pa pou pran so manier, mo pa pou pran so manze, so bwar, mo pa pou, mil ou pa pou tous nanye, ou pa pou pran nanye, me rienki ou'nn asiz kot li, ou pou sorti avek loder. Nou kone ki vedir loder, loder se loder spiritiel. Loder se loder sikolozik osi. Me kan ou pe asiz kot sa bon dimoun la, ou kapav pe asize, ena fwa nou al kot bann salihin, zot pa konpran, nou pa konpran nanye ki zot pe dir, zot pe koz enn langaz for, ena pe koz arab, ouswa ena pe koz enn lot langaz ki nou pa pe konpran, me selman par adab, par muhabbat, nou'nn ale, nou'nn asize. Definitivman, nou'nn benefisie avek sa. Zot prezans, Allah subhanahu wa ta'ala, se bann dimoun spesial sa, bann awliya, donk Allah avoy rahmat lor zot, nou osi nou gagn enn tigit. Kan nou pe asize, omwin, mem sibkonsiaman, nou pe aprann boukou bann adab ki ena kan nou asiz dan prezans bann dimoun koumsa. Mem si nou pa pe konpran nanye, mem si nou pa'nn konpran nanye ki li'nn dir, mem si li pa'nn donn nou nanye fizikman, materyelman, me spiritielman, nou'nn gagn kiksoz, nou'nn sorti. Donk, nou'nn sorti avek parfin, parfin spiritiel, e sikolozikman osi, nou ena boukou bann travay ki'nn fer, boukou bon aksion inn pase devan nou. Kan ariv ler namaz, nou pou al fer namaz. Petet si nou pa ti la, nou pa kone si pa namaz la ti pou fer, ouswa si ti pou fer bien koumsa. Kan li pe sit bann ayat Koran, kan li pe koz bann bon koze, nou pe benefisie parski nou dan sa prezans la. Kan ant zot, zot pe montre bann eleman de adab, nou pe aprann avek sa. Pa zis atraver langaz ki nou aprann, me atraver bann aksion osi, nou aprann. E aster la, definitivman, kan nou konpran, kan nou viv ansam avek zot, zot fer nou konport nou enn tel fason. Zot inkilke sa adab islamiya la dan nou, e aster kan nou aprann avek zot atraver zot konesans, donk nou benefisie boukou. Fason ki zot konporte, nou benefisie boukou. Aster la, sa dimoun ki move la, parey, sa loder malpropte spiritiel la, nou pou gagn li, nou pou sorti. Parski dan so prezans la, pena barakat, pena anz la. Ena demon la. E bien souvan, ena Allah so malediksion ki desann la. Enn dimoun ki pe fer move travay, ki pe bwar lalkol, ki pe ekout bann lamizik andiable. Ena boukou, ena pe praise shaitan ladan. Ena boukou bann move travay ki pe fer. Alor nou, nou la, nou dan sa prezans la, ki pe arive? Allah subhanahu wa ta'ala pa pe avoy rahmat la, okontrer, lekontrer ki pe vinn la. Eski nou pou res la? Sibkonsiaman, ena boukou bann move kiksoz ki nou'nn gagne. Dimoun la, so langaz pa bon. Me kan ou pe asiz la, ou pa pe port atansion, me sa pe tap dan ou zorey, li pe tap dan ou lespri, ki pou arive, ou pou sorti la avek sa. Aster la, sa bon sohbat, nou apel sa sohbat, kan nou asiz ansam ek dimoun, nou res dan so konpagni, e sohba, se enn zafer extrememan inportan. Li pa zis kot bann bouzrouk, ena diferan nivo. La, mo'nn koz nivo pli ot la. Savedir, ou al dan plas kot ena bann Allah, so bann dimoun ki li kontan, dan enn khanka, dan enn madrasa, dan enn masjid, ouswa dan ninport ki plas kot bann Allah subhanahu wa ta'ala, so bann awliya inn vini pe fer, ou pe al asiz ansam avek li. Sa se pli ot nivo sa. Be ena bann lezot mwayin ankor kot nou gagn sohbat. Ou asize, ou lir sira, ou lir enn tigit lavi bann sahaba, ou dan zot sohbat la. Pe rakont zistwar bann sahaba, pe rakont zistwar bann awliya, ou dan zot sohbat la. E ena boukou lezot fason ankor. Bann kamarad aster, dan travay, ouswa dan lekol, bann kamarad ki bon. Kan nou pou ansam avek zot, nou pou, mem si nou pa pou gagn enormeman bon manier, me omwin nou pou proteze depi bann move manier. Nou kone zoure pa pou ena la. Nou kone boukou bann move manier pa pou ena la. Mansonz, tousala pa pou ena la. Lerla nou pou proteze. Me kan nou ansam avek bann move, sela sohbat move dimoun, li pa neseserman ki ou al dan diskotek pou gagn sohbat move dimoun, li pa neseserman ki ou al dan enn plas ki pe manz pork, pe bwar wiski, pe bwar labier. Definitivman, sa bann kiksoz la, li bien move mem sa. Me ou pe asiz divan televizion, kot ena move kiksoz ki pe pase la. Ou zanfan pe asiz divan televizion, ena move kiksoz ki ena bann move karakter. Seki mo pe rod dir par move karakter, se ki ena enn role play, ena enn fim pe zwe, ena enn feyton pe zwe. Mem dan Ti Komik, sa bann karakter ki'nn forme la, se bann dimoun avek enn personalite, avek bann aksion. Bien souvan move sa. Zot pe inkarn lemal, zot pe inkarn koufr, bann dimoun ki pa krwar dan Allah. Bien souvan, ena shirk ladan, sirtou an se ki konsern fim indien, seki sort Bollywood. Bien souvan, ena shirk ladan. Me aster la, kote Hollywood si, ena boukou shirk, inpe dan enn form degize. Shirk pe revini ankor, an fors. Ena koufr ladan. Se bann dimoun ki pe personifie zina. Parski maryaz nepli inportan pou zot la. Savedir, kan pe zwenn, pe rankontre, pe kontan, pe al pli lwin ki sa, pena nika la. Nika, se enn zafer bien farfetched sa. Kopin, kopinn, ainsi de suite, ena metres, ena tou sa bann zafer la, li pe pas normal devan nou la. E bien souvan, ena osi lomoseksialite ki pe pas normal, parski pe servi sa bann platform la pou fer dimoun aksepte lomoseksialite. Di mem si dimoun la, li pa omoseksiel, li, me li kapav dir, "Ah, ok," telman li'nn get fim, telman li'nn devlop bann relasion avek sa bann karakter. Kone kan dimoun get fim, get bann feyton, tousala, li koumans ena bann atasman avek tel akter, tel aktris. Li koumans rant dan zot febles, rant dan zot, ena enn sinpati pou zot. Lerla, seki sa dimoun la pe sarye, li aksepte li koumsa. Imazinn bann zenn ki pe get sa, bann zanfan ki pe, be dializ sa ou sa. Ou pe asiz ansam ek move dimoun la. Kan ou pe les ou zanfan dan sa sirkonstans la, dan sa bann lanvironnman la, definitivman, sa move loder la pou vini. Aster la, nou dan lepok kot dializ sa ou, li pa neseser ki ou al avek move kamarad. Dializ sa ou, enn dimoun ki pe asiz dan movez konpagni, li kapav tousel dan so lakaz, dan so lasam. Li kapav tousel dan enn kwin avek so portab. Li dan move konpagni la, li. Li koumadir kot forzron la. Kifer? Parski atraver Facebook, WhatsApp, tou sa bann zafer la, YouTube, li dan konpagni bann move dimoun, li pe ekout move dimoun pe sante, li pe get bann move zafer, li an kontak avek bann move kamarad, e fasil nek share bann zafer. Get sa video la, ekout sa lamizik la enn kou, get sa fim la enn kou, chek sa foto la enn kou, finalman move travay la, paran pa konn nanye. Ki li pou dir, non, be zanfan la dan so lasam, non, li pe fer so devwar trankil dan so lasam, li pa trankil dan so lasam. Dan lekol, dan kolez. Alor, nou pou trouve ki boukou bann kiksoz ki arive, mo pou dir dan lamazorite de ka, kot zanfan tom dan ladrog, zanfan koumans gagn move manier, dezobeir paran, res lwin depi din, res lwin depi masjid, pa fer namaz, pa abiy bien, tousala li vinn avek frekantasion. Kouma zanfan la rant lekol, rant kolez, premie kamarad ki li gagne, samem determinan sa. Lerla, ale, ale, ouswa sa lekol, sa kolez la vinn enn fason li transforme net. Kot finalman, sa bon zanfan ki'nn rantre la, ou nepli rekonet li. Ki Allah prezerv nou bann zanfan, nou bann zenn. Me samem pwazon la sa. Kot li pou gagn sa ladrog, sa sintetik la, se atraver kamarad ki li'nn frekante. Sinon, li pa konn, ou pa'nn montre li sa dan ou lakaz ou. Kan li'nn sorti, inn al zwenn kamarad. E bien souvan, ena fwa, sa ariv dan lekol, sa ariv mem dan madrasa, sa ariv mem dan masjid. Zanfan la inn frekant masjid li. Apre, dan masjid mem, inn zwenn kamarad, finalman, inn koumans fime, inn koumans fer bann zafer la. Donk, lakle kote ladan, se paran la, ou bizin vey ou zanfan. Veye ki li pe gete lor televizion. Ki li pe gete lor so computer la, kiete sa? Ki li pe fer la? Li asize ziska 2 er dimatin. Ki li'nn fer la? Kan ou trouve li'nn ferm li dan lasam, manze inn pare, li pa pe vini, pa kone ki li pe fer. Ki li pe fer la? Ou bizin kone. Li extra inportan sa. Dan so portab, kisannla so kamarad, avek kisannla li pe koze la, lor Facebook, lor WhatsApp, tousala. Si ou pou perdi kontrol lor la, ena enn gran sans ou pe perdi kontrol lor ou zanfan. Kan li pe sorti, kisannla li pe frekante? Namaz inn fini tel ler, be kifer linn vinn tel ler? Demi er tan apre, kifer linn vini? Lekol sipoze large tel ler, ou sipoze vinn la tel ler, kifer linn rant tel ler? Sa bann zafer la, si ou pa pou fer sa, ou pou perdi kontrol lor ou zanfan, parski sa jalis as-saw la, li fane partou, seytan so travay, seytan so bann azan pe travay partou. Alor sa, enn zafer extrememan inportan, bizin veye aski nou zanfan li pe gagn bon sohbat, ki li garson, e sirtou, sirtou si li tifi, pran enn kont, rant dan so lavi A ziska Z. Gete ki li pe fer, kisannla li pe zwenn, kisannla so kamarad. Ou, li pa sipoze ena enn kamarad san ki ou kone ki li kamarad ar li. Li pa bizin ena boukou kamarad li, me ou bizin kone avek ki li ena kamarad. Kan li pe zwenn li, ki ler li pe zwenn li, ki ler li pe aret zwenn li. Sa se bann zafer inportan. Si nou pa pou ena kontrol lor la, lerla li pa pou bon. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, donn bann paran tawfik konpran sa bien. E pa tom dan piez bann kafir ki dir, "Non, les zanfan la, les li, les li, ankor adolesan la, les li, les li," ziska finalman kan nepli kapav met lame lor li, nepli kapav ena kontrol lor li, kan inn perdi kontrol, lerla lotorite pou rant ladan, pou tir li plis depi dan ou lame. Atansion, pa met lame lor li, pa fer bri ar li. Ziska finalman ou perdi ou zanfan. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, nou, avek nou bann zanfan, avek bann zenerasion ki pe vini, gagn sohbat bann salihin, gagn sohbat bann dimoun ki pou fer dibien, e protez nou kont bann move sohbat, kont bann move konpagni, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann salihin, e fer nou vinn gagn sikse dan dunya, dan axira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.